Tini chwng kwtal ekta poriborton. Chini ADC rok, tini chini CM, deputy CM song, jebhabe ADC no sajagwi, mo ADC elakani bisingo chini bekar somosya somadhanni bagwi chini deputy CM sanai tini. Chini o elaka, ADC elakani jara huk khai chanai rokni bagwi bahai khe huk khaiwi chini borok utpadon kaham phosol khaiman. Jara kheto khainai rokno bahai khe teibo adhunik jugni phosol khlaiwi chwng jeno kaham khaimanani. Chini sikkito chwrairok kam maya wng tongkha, bongno bahai khe kam marinai. Ano borok hwnso, Bengaluru simi no kom se kom Tripura rajyoni Tiprasarok 20,000 wngkha na samung khai tongwi nano. Kam kwrwi. Maso dui tin jona thwiyo. O swkang bo dai manwi thwiyo. O swkang tei kisa abo khai pori tongnai Chakma ma thwikha. Aboni age yang Khowai thwikha biyangni bo. Chwng ma chubalai. Tamni bagwi oro samung kwrwi kha. O samung kwrwino samung khlainani bagwi kwbangma industrial invest khainai rokno tabuk twrwk twrwk chini mangwnang Deputy CM nini Bangalore o thangwi, Delhi o thangwi bibinno corporate rok bai jugajog khaiwi prai ontoto hajar hajar koti ni tini project joma rijak. Hingke aswk tongya, misil meeting ko tongono, aboni loge loge chini thinang, nini Greater Tripura manmani yagulo bo, norokno banchirinani bagwi bo lamao tini tlangnai, tini bo tini borok tini samung tanglai tongo. Bono tini chajakya, sabo chajakya, sattoni si borok. Jiten Chaudhary song, Radha Charan song, Radha Charan sai tongle, chwng onaio thansa, nwng bumtwi thansa naisa da Radha hwnma se, chwng kamtwi thansa ya, BJP no khiklainani thansa ko. Mane kwchar twi flat chalaina ta. Tai bwswk bosor nono khomota toni kai tongthok no. Chinta da khlai mankha takhurok, bukhurok. Khe chini thansa to obo ya ble. Chini thansa khe Greater Tipraland ni thansa. Chini thansa hwnkhe nwng kusung kusung chini borok o ha sakao buini uporo nirbhor khlaiwi, Khowai o thangyawi, Koilanpur o thangyawi, Molpur o thangyawi, Aguri thangyawi, nini bisingo tongwino nwng banchi thanani, nini bisingo tongwino nwng unnoti khlainani, abo se chini uansukmani. Chini bubagra babo uansuk le na. Boni bagwino tini CPM rokno ma sao. Norok 25 bosoro onek kichu khai kwlangma khamu. Kono kichu khai kwlangliya. Kwlangkha, ordek, ordek, jotono ordek. Chwng jokhon Sixth Schedule no odik khomota marinai, himphru khai borok, chwng amtwi ordek naiya. Chwng jokhon inner line permit marinai, hingkhe amtwi inner line permit naiya. Tao khai sorkar jokhon kwrwi kha, ta khe kobor waijawi, agini buini kwcham dabi tamo tamo tong, abono naituklai, biri thuta naituknai rok hai. Tai kono kam kwrwi kha boni. Bazaro thangwi bo, borok ho ho aswk khai bui khanai tongwi Tipra Motha borok tamo sa, aro ya. Sraddho biyango borok thwi, ICC ni borok aswk man, o sorkar bo chaliya ble, Animesh bo chaliya ble, Momoti Singha ble, mane borokno tungphlainani khub bar bar hor suri naio tungphlaiya. Karon chini ektai montro chwng thansa nai. Tini kormochari bo thansa, tini chhatra bo thansa, chini joto ongchol borok thansa, tini Adibasi, o jatana tongko, Adibasi jara borok tongnai Hindustani, borok tini thansa digi khaplung phaikha, thuruksa rok bo upai kwrwi, hingkhe Manipuri rok bo phai tongo, aboni bising wanjwi rok phano phai tongkha. Karon bongni ei je aswk je bosor, 4.5 bosoro, a 4.5 bosoro kai self help group yang thang, nong yang phai urai. Didi, bari grame grame self help group koro. Kita paibo, hingkhe suor paibo, sagol paibo, murok paibo, kita paibo, kapor paibo, taka paibo. Paibo, paibo, tai se se. 4.5 bosoro nini block ni BDO ba oroni supervisor rok, a jagani jara borok rok tamni nono self help group khadini sayang. Tamo khe phaikha gore gore susason pho, ani nogo twi se kwrwi kha, ani nogo current se kwrwi, tamni susason, he susason ya, tamo protek village committee o tamo administrative camp khainai. Phaide, na phaide, na phaide, tam na phainai, PRC na phaide, birth certificate na phaide, marriage certificate na phaide, ration card na phaide, khali na phaide, botao phai. Apni aike tang, thangbai de, thangbai de, kwrwi, kwrwi hinba. Vote gana phaikai sudu lollipop, khaijing sab sama khraka, 37,000 chakri nani so. Je borok 4 bosor 7 mas, 4 bosor 7 maso sat jona chakri rimaya, o borok tabuk 5 maso buki chakri rimannai 37,000. Abo se Rampada sao, ang tabuk Anil Kapoor hai. Tamsa khe ekdom sama loge loge no laptop twijak hinwi sao. O swkang khe bui chwng bai tangjakma, tangjakma hwnkhe bo sarakliya, Anil Kapoor kok sarakliya, ang 5 mas ni montri se. Buini phai kwcham naimang namang se, tai 3 mas bo tam khainai. Aboni bagwi tini montri kwcham Meghano swngkha, tai tamswk leksa nwng mani muni suru suru wngo. Kwrwngsa jaga malaimani. Bihirok bo tongo, Gita bo. Nirok si phaikha khe nokhe tang phaiya ba. Tamni kirijak. Phaidi. Onnai sikar khabi de, manliya sade. Chini Biswajit hai. Ang ani kok khanani manliya ang phai phaikha. Burbo Mohan Tripura hai phaidi. Hongso Tripura hai phaidi. Tai sabo tongkho. Phaidi aro. Phaidi thansao. Thansao phai chwng. 2023 oro candidate kwrwi khe chwng phunuknai. Tripura ni ya. Laibuma o, o hayungni laibuma o chwng phunugwi rinai. Village committee to phunuknai no phunuknai. Agami Bidhan Sabha buini songoro bina protidonditai Tipra Mothani MLA swnam rwnai. Aphuru se chwng sabai chwng khatang khe. Jotono no hambai rwui ani kok orno paikha. Bubagra ayuk lokthung, chini Greater Tipraland jati khe tongthung, khulumbai.